Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Nikodema: tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. Oto słowo Pańskie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, 3 rozdział Ewangelii Świętego Jana to rozdział, który opowiada nam o spotkaniu Jezusa Chrystusa ze starym faryzeuszem Nikodemem. To do niego Jezus mówi słynne zdanie: musisz narodzić się powtórnie. I ów stary faryzeusz, nie wiedząc jak to zrobić, pyta się Jezusa, czy mogę raz jeszcze wejść w łono mojej matki i narodzić się? Jezus wtedy zaczyna mówić o narodzeniu z Ducha Świętego, z góry, z łaski. I dzisiejszy tekst Ewangelii to kontynuacja tego spotkania. Kochani, w jaki sposób możemy narodzić się na nowo? Przede wszystkim zapraszam Was do zbudowania wewnętrznego świata. My bardzo często, kochani, budujemy to, co nazywamy carita, czyli miłość, na zewnątrz. Poprzez jakieś czyny, uczynki, jakieś nasze zachowania zewnętrzne. I bardzo często nasze chrześcijaństwo jest budowane na zewnątrz. Natomiast wewnątrz, w tej fabryce naszego serca brakuje nam miłości. Nasze serce, nasza miłość jest wyziębiona. A chrześcijaństwo to jest religia miłości. Tak więc, kochani, proponuję Wam te 3 narodzenia, o których teraz powiem. Pierwsze to jest narodzenie miłości serca. Drugie to jest narodzenie miłości umysłu, abyśmy nauczyli się dobrze z miłością myśleć. I trzecie narodzenie to jest narodzenie miłości w czynie. I kochani, zapraszam Was do tego, abyśmy próbowali rzeczywiście stworzyć nowy świat, nowe życie, wchodząc w nas samych. Tak jak czyni to Bóg. Bóg stwarza świat, wycofując się w głąb siebie samego. I czasami, gdy zadajesz sobie pytanie, jak odnowić, jak zreformować Twoją rodzinę, Twoje kapłaństwo, Twoją wspólnotę, Ciebie samego, odpowiedź jest następująca. Musisz cofnąć się, wycofać się do swojego serca i stworzyć tę miłość od nowa, właśnie w głębi Twojego serca. Serce w Biblii, kochani, nie jest tylko sprawą uczuć, ale to jest centrum Twojego bycia, centrum Twojego dowodzenia. Tam podejmujesz decyzje. Tam decydujesz się to, kim pragniesz być i to, kim jesteś. To, kim jesteś, decyduje się właśnie tam. To tam spotyka się Twoja słabość, Twój grzech, Twoja wrażliwość z jednej strony, a z drugiej strony miłosierdzie Boga, który mówi: wiem, kim jesteś, kocham Ciebie takim, jakim jesteś, realnym, a nie idealnym. I to z tego spotkania Twojej słabości w sercu i miłosierdzia Boga rodzisz się jako człowiek gotowy, aby wyjść właśnie z tego serca na zewnątrz i ukochać drugiego człowieka. Gdy brakuje tego swoistego celibatu, jak ja go nazywam, miłości, czyli tej samotności, którą przeżywasz w Twoim sercu, gdzie ta samotność sprawia, że spotykasz Boga. Nie bójcie się tej świętej samotności, tego celibatu miłości, bo to tam spotykasz się osobiście z Bogiem i tam stajesz się sobą. Tam podejmujesz decyzje. I to jest właśnie ta miłość, kochani, serca, carita serca, która może sprawić, że rzeczywiście odbudujemy świat, odbudujemy naszą społeczność, odbudujemy nasze wspólnoty, nasze życie. Nie żyjmy, kochani, na zewnątrz bez wnętrza.
Druga, kochani, propozycja to jest właśnie narodzenie na nowo naszego umysłu. Miłość właśnie, która jest nazywana carita umysłu. Chodzi o to, kochani, że my mamy problem, aby myślnie pokochać drugiego człowieka, aby dobrze o nim myśleć, aby myśleć o nim z miłością. My często dokonujemy fajnych nawet dzieł na zewnątrz, ale jesteśmy nieautentyczni, niewiarygodni, ponieważ osądzamy drugiego człowieka, ponieważ myślimy właśnie o nim źle, w sposób grzeszny. I trzeba nawrócić cały ten system naszych myśli, cały ten świat myśli, bo miłość staje się wiarygodna wtedy, kiedy szuka prawdy. A więc jeśli widzisz nawet drugiego człowieka, który błądzi czy zbłądził, musisz zapytać się, kim on jest, czego doznał, jak cierpiał na przykład w swoim dzieciństwie czy w swojej młodości. Musisz uświadomić sobie, że znasz jego życie tylko od 100 odcinka. Natomiast nie wiesz, co w tych 99 odcinkach wcześniej, przed nim działo się w jego życiu. Dlatego też potrzeba jest dużo miłości, dużo usprawiedliwienia, dużo przebaczenia. My bardzo często wchodzimy, że tak powiem, w życie drugiego człowieka właśnie tak nakładko, jak mówią piłkarze, czyli w sposób taki bezczelny. Natomiast tylko Bóg wie, kim jest ten człowiek. I kochani, my, jeśli wchodzimy właśnie w sposób taki zewnętrzny w człowieka, to wtedy oceniamy tylko jego obraz, który zresztą sami tworzymy dla naszych potrzeb. Natomiast nie kochamy samego człowieka w sobie. I to nawrócenie tej miłości myśli, czyli umysłu, to pokochanie człowieka takim, jakim on jest, a nie takim, jakiego ty chcesz mieć go. I jakim chciałbyś, żeby on stał się. Także trzeba czasami zniszczyć ten obraz drugiego człowieka, który sam stworzyłem do moich potrzeb na zamówienie. My jesteśmy takimi zawodowcami, kochani, w tym sensie, że zamawiamy obraz drugiego człowieka w sobie, go stwarzamy, a ponieważ najczęściej kończy się tak, że ten obraz, który ja stworzyłem tego człowieka, nie współbrzmi z jego rzeczywistością, obrażamy się na niego, wyrzucamy go, czy pragniemy go często po prostu w naszym sercu jak gdyby wyczyścić, zniszczyć. I kochani, trzecie nawrócenie to właśnie ta miłość carita, czynu, czyli miłość wcielona. Miłość potrzebuje konkretu. Dlatego też musimy wyjść z konkretnymi czynami do Pana Boga, mieć postawę Chrystusa, kochani. Miłość to z jednej strony ta wspomniana przeze mnie samotność, czyli to, co przeżywam w sercu z Bogiem. Potem ta miłość właśnie myślna i tutaj potrzeba jest dużo modlitwy, abyśmy mogli w modlitwie przeczytać myśli Boga na temat tego człowieka. Kim jest ten człowiek? Potrzebujemy modlitwy, bo w modlitwie odkrywamy prawdziwe oblicze człowieka, a ono istnieje w Bogu. I ta trzecia miłość, kochani, o której teraz wam mówię, miłość czynu, carita czynu, to jest postawa. My musimy mieć również postawę Chrystusa w stosunku do innych ludzi. A ta postawa została nakreślona w Ewangelii. Czyli co Chrystus uczyniłby na moim miejscu, gdyby spotkał tego człowieka. Dopiero wtedy właśnie wychodzimy na zewnątrz. Nabyć postawę Chrystusa. O tym wam wielokrotnie mówiłem. Chrystus do jednej z mistyczek powiedział niegdyś: przeżyłem życie każdego człowieka w formie idealnej. Prawda? Więc istnieje ta forma idealna życia człowieka, którego ja kontestuję. I ona jest w Chrystusie. A więc Chrystus mówi, zanim zaczniesz go osądzać, naucz się jego życia we mnie. Przeczytaj Ewangelię, żyj Ewangelią, aby potem pomóc temu człowiekowi, jak gdyby wejść w tę formę właściwą jego życia, którą jestem ja, mówi Jezus, którą jest Chrystus. I to są, kochani, moje 3 życzenia dla każdego z was, abyśmy zbudowali świat
Boga nie na zewnątrz, bo ten świat jest rzeczywiście pogmatwany dzisiaj, ale żebyśmy potrafili odbudować, zreformować nasz świat. Świat naszej społeczności, naszych wspólnot, naszych rodzin wewnątrz. Bóg tworzy, Czy stwarza, wycofując się do środka. Tam spotyka relacje Syna i Ducha Świętego i On wycofuje się w relacje, które żyją w środku Boga. I myślę, że my powinniśmy zrobić to samo. Spróbujcie zacząć odbudowywać siebie, ludzi, społeczność, wspólnotę, wycofując się w głąb. Tam stworzyć, kochani, nowy sposób myślenia, nowy sposób miłości, kochania, miłowania, nowy sposób rzeczywiście przeżywania naszego chrześcijaństwa. Tam rodzi się wolność, tam rodzi się prawda, kochani, w środku Ciebie. Święty Augustyn mówił: Panie, ja szukałem Ciebie na zewnątrz, szukałem Ciebie nawet we wspaniałych dziełach, które Ty stworzyłeś, a Ty byłeś w środku mnie. I ja Ciebie nie znałem, i ja Ciebie nie poznałem. A więc, kochani, zapraszam Was do tej wielkiej podróży w głąb nas samych. Tam możesz odkryć coś niesamowitego, ogromne możliwości, bo Bóg potrzebuje Ciebie jako narzędzia, aby tworzyć świat, bo świat jest ciągle tworzony przez Pana Boga. Ale to przestrzenią najcudowniejszą, najlepszą na reformę świata, reformę człowieka, reformę duchowości jest Twoje serce. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.